hacen los animales en el zoológico? Escrito por Eva López, versión en español de Lourdes Huisi, ilustrado por Walter Carson. Título: portada de al frente del libro, portada de atrás, el lomo del libro. ¿Qué hacen los animales en el zoológico? Página de título. ¿Qué hacen los animales en el zoológico? ¿Qué hacen todo el día los leones que viven en el zoológico? Se agazapan, caminan y saltan agitados. Gruñen y rugen fuerte por todos lados. Y el cuidador del zoológico les da carne. ¿Qué hacen todo el día los elefantes que viven en el zoológico? La trompa mueven y las orejas agitan. Y todos los oyen porque muy fuerte barritan. Y el cuidador del zoológico les da heno. ¿Qué hacen todo el día los osos que viven en el zoológico? Se acuestan boca arriba, duermen y roncan mucho. Gruñen y rugen tanto que desde lejos los escucho. Y el cuidador del zoológico les da pescado. ¿Qué hacen todo el día los monos que viven en el zoológico? En los árboles se columpian y muy alto les gusta trepar. Hacen tanto ruido cuando chillan que todos los podemos escuchar. Y el cuidador del zoológico les da fruta. ¿Qué hacen todo el día las víboras que viven en el zoológico? Se deslizan por el suelo lenta y silenciosamente, mostrando sus colmillos y moviendo la lengua rápidamente.
Y el cuidador del zoológico les da ratones. ¿Qué hacen todo el día las jirafas que viven en el zoológico? ¿Estiran el cuello cuando el cuidador ven venir? Se relamen la boca y parecen sonreír. Y el cuidador del zoológico les da hojas. ¿Qué hacen todo el día las focas que viven en el zoológico? Rugen, ladran y nadan por todos lados, y la gente les aplaude cuando se echan clavados. Y el cuidador del zoológico les da pescados. ¿Qué hacen todo el día los niños que visitan el zoológico? A los animales observan y les aplauden emocionados y corren hasta terminar cansados. Y con sus papás regresan a casa agotados. Y colorín colorado, este cuento se ha acabado.